Ndama nyi ikao ngamridungao ze nyakati zinu, harumwa zila mbawa matangazo zahanyu kama landa, ngamridungao harumwa ze nyido za CDN, Comores Dunia News, wadjau ngamridungao harumwa ye Chaîne Libre de Comores, ACMC Mbeni, Mbeni 9, na zila mbawa ikao zisharikiana hazindji he maswada, ha maendeleo yahe ota, yahe ye matangazo. Usiku wa leo, leo mfumoraru, iwazawo tarehi nga, leo mfumontsanu, afwan, ngamdjo riswamihi, leo mfumontsanu, iwazawo tarehi 3 mwezi wa juillet, mwaha 2024, ngaridjihundrao harumwa mdji wezi wa Moroni, pvanu Place de l'Indépendance, ili ridje rimwashirisheni madama ntsu ntsashi na karibakishiwa, au la usiku wahe mwana Mkomori, habesheleya la usiku ya urenga etaksal. Ka la usiku ya urenga ye indépendance, yadjiyake huria. Takriban maha 48, shay'un washenda, ngarenda uratsahe, yapvo nge mwana Mkomori udjihisi indépendance, hata mpaka ndapvasa, toujours heni usiku hama djahe mwezi 6 wa juillet, wa Komori wendji, mawaziri mbali na mbali, madirecteur, madhwamana mbali na mbali, hata wadjeni mbali na mbali, ikao walawa harumwa ze ntsa na ntsa ili wadje harumwa ye fête yahe mwana Mkomori. No ndo usiku yarenga uhuru, haukana yadjiyake huria. Yapvo nge ngamonao eheli ikao ze hazi zandisa, ze hazi zandisa, zawalamisha le djumba, ikao nde turbine. Ye turbine ikao yo uhalwa irengeziwa ye mhuu wahe daula, djeli ikao rimwambiani ukana madhwamana mbali na mbali, maraisi ikao wodjo ulalikiwa harumwa ye fête inu. Yapvo nge wandru wa hazi, warumishi wa mbawa mbali na mbali, mapeintre, ye mamenuisier, ye manambedje, wandru hazi ikao wofanya zi hazi zinu. Yapvo nge ngao pvanu, yapvo nge inde mana ikao ngaridjakana zindji ritsokotsaha rindjiye harumwa ze nyido za CDN, Comores Dunia News. Yapvo nge nyi mridungao harumwa ye Comores Dunia News, ngamonao eheli ikao omdji wa ezi ngaupepeyao ha uswana yana urahafu, haswatan ndo pvaha pvanu, eheli ikao urahatiwa, urahara, upvahwa, mndru nguhisi, eka hupviri juste nda pvanu pvapvo, mndru nguhisi mifali ya manga. Izo suhandza riziwonese ya ukana ye mwana Mkomori lazima yapvirilie. Eka tsamba ye mwana Mkomori, narambe nde mtrangazadji, ubidi yapvirilie ze nyikade zontsi, mana ngamrambuwao ukana ngapvo wandru kawelewa naye, ukana pvanu ngapvo wandru kawodjihantsi, watsodo hamba ezitsohenda, hau watsodo renga ezamenyiha. Ngapvo zirengeziwao, ngapvo zarengelea, izo pia suhandza ziripvirilie. Pvanu kapvatsi zamenyiha, wala kapvatsi zarengelea. Sha ye makswada, juste ridje harumwa ye Place de l'Indépendance. Rangu hunu Moroni, ili ridje rimoneseni eheli ikao ze hazi zaandisa, no nde ze hazi za utayarisha ye fête yaho usiku ye mwana Mkomori yako urenga o uhuru, yadjirende ha unafasi ya, yapvo nge wa Komori. Mngu ngodjo rihantsi na muo hata ze ntsu nne zabaki zinu, ili ridje pvanu rifête ha upvwadzima, riheze le djimbo la twaifa ha sontsi pia, holiho inde ntsi yahatru, Komori, masiwa mane, insha Allah. Eka tsamba insha Allah, nde la nne ikao lirengwa magendo, ngarombo Mngu djalla wa iza riredjei, insha Allah. Yapvo nge karina utowa she isiwa shahatru, holiho toujours Maore restera à jamais. Voilà. Yapvo nge wa Komori, ngamonao eheli ikao ze hazi ngazendeleao, rimwambiani ukana ngasi harumwa ze préparatifs, harumwa ze préparatifs, no ndo mtayarishiwa eze hazi, ye turbine iwahwa, ze escaliers zikaziwa ha undro, ili ye fête idjo uka hama nde heli iko ukaya. Yeba ye fête ya unu mwaha tafauti, ngedjo ko tafautisha namnadje, izo pia ngaridjo ozidjua entsuhu yahe fête uyo. Mahalani hama nda hunu pia, ho ukaziwa ze turbine, ho uhalwa ziri, ho ufanyiwa wa kadha wa kadha. Sha hosoni ho tsena, takriban ntsu mbili na ubakishiwa ne feti, ngaridjo dja rimweneseni tsena, eka ze turbine zontsi zisa zirengeziwa, zisa zihalwa, zisa zivazwa. Sha pvanu ngasi harumwa o mwando, o mwando. Hupvirilia mbapvi harumwa o binadamu, hupvirilia mbapvi harumwa izo ikao we mwana Mkomori, yo zionesiza mbapvi, hau zitadjaramu mbapvi ha commentaire, ya ukana, rangu maha 48 shenda, 48 shay'un, rarenga o uhuru, ikao ngaridji ihisi uka ngasi harumwa nafasi ya, sha izo randza raonese, mana si uhamba ka, si uhamba mbapvi zinu, rahamba mbapvi zila, ezinda ono suhenda. Sha ngapvo masikitifu ya ukana zaidi ka utsamba ndo maha 48 wa shay'un mwana Mkomori, yarenga indépendance, yalo uhuria, watso ndrongoo tsa zila za ukana zishandje. Ze taabu, yeba ngarambao, ngazendjezao, hau ngazipvunguzao. Ze commentaire wa Komori, namdjenizo, namdjenizo yapvo, ili mtaradjamu mbapvi ikao rimwambiani, holiho ngamdjihundrao pvanu damne mwanama Turki Madi, dhwamana wahe radio Cocotte, mrumishi wahe Facebook FM, ikao supatana hapvwadzima harumwa ze nyidowo za CDN, Comores Dunia News, tant que raia, ngasi pvanu, tant que mtrangazadji, ngasi pvanu. Ngaridjo mtsengeleya mbapvi mwanama Turki. Ah, pour moi, uhuru udjana faida. Naam, naam, anamna. Ha? Anamna kaya. Si nde mbapvi Maore, si ono mbapvi Mayotte. Si ono namna wanshio. Na hunu ngo tafauti. Mayotte wanshio ndo ki maesha shinadamu. Sha liberté yao kaisa mandasi. Ndisi zenshi. Wanshi ndo. Ah, wanshi ndo swafi. Sha liberté ya kinafsi ya kinadamu, mandasi kila mtu, yo limité. Anamnadje? Eno noandza bahari ngawe Ahmada hunu faida ndzao. Ngawe ze wana hula ngwa lesoni ne Mfarantsa. Wakolonize wa fasirika udjo hamba ukana udjo djibiwa rike taratibu ya ukana rikolonize wa. Ah, mi ndadjibiwa. Non, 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 non. Sababu kaya. Za welezeno wa Komori waelewe. Sababu kaya, uhuru. Pour moi, udjana faida, parce que hale, kana na gozi sika manki, kana manki ma docteur, kana manki ma fundi, kana manki ma maendeleo, ano leo, awezo pia ngizo. Ibakia ka wandru wameze, ze rangu hata pvanu, ndo wajere onayi. Sha uhuru wo uwo horengwa, haukana faida. Ani uhuru wo horengwa, haukana faida. Kabili. Wanonga sana ma nafasi ya hunu, ngari tamka wana urongoa, harumwa ze ntsi ze pe koloni, za koloni, zo katika sikiri. Ai, bo. Ah, yoke kiri comme ça, babilisi. Yoke kiri. Masa liberté. Harumwa ntsi hatru hunu par rapport ze ntsi za kolonizewa. Turki, mwanama Turki, naritsozi commenter mbapvi. Namnadje, udjo zamba namnadje, maha 48 wa shay'un, mwana Mkomori yarenga uhuru, yadjihisi una unafasia, hata mpaka ndapvasa, taabu na mashaka songo endjeza, yapvo nge wewe raia. Mana mbakaya quand même ngapvo pea ya wasuli mbapvi sha. Rangu ata, warandesao nayi. Si leo, rangu zama. Rangu uhuru hata leo, warandesao nayi. Ewa, so uhuru wo uwo, ah, c'est pas un problème pour moi. Ah, mna kasa ibro arenga. Ngarikosa o. Fier, nga fier, Ah, ngami fier. Akaya, ngarikosa, ngaritaabihao. Shakeri iyo rahana karta maurumbi. Mwe fikira yangu mimi mfia, ngere fikira he. Ah, wewe sana, ile fikira zao, ngere fikira he. Komori, ndio fikira. Wajonesa kaya yangu harumwa. Kanga myo kaya kama jara la foti wanu raje uhuru ndjo djo henda. Ha? Ndjo djo foti. Na mambo deshe na kaza nisemba vika. Ngere fikira za, kama vikum. Marahaba mendji, ngaridjakana zindji, juste, ritsoko utsaha, rionese mbapvi, ntsudjua maraya wadjihundrao harumwa o uhuru, karina film, karina film. Sha pvala suhandza, iketso kaya, bana pvanga mdjihundrao harumwa eshiwandza shinu, shaho uhuru, iketso kaya, hata ba mze wahatru, iketso kaya ngawena, ewa, mze katsina hata. Umuhimu ritsoko utsaha, ritsomwenesani, ukana, takriban ntsu ndraru, ntsu ndraru pvanu, ngaridjo henda na udunga ye feti yahe mwana Mkomori, fête nationale, fête de l'indépendance. Juste ritsoko utsaha rimdjulizeni ukana zila hazi ikao zofanyishiha, ila turbine ikao yo wahwa, yapvo nge zisa zandiso uhalamishiwa, zihazi zandiso ufanyiwa, yapvo nge harumwa ntsu ndraru yapvo, ngaridjo djihundra harumwa ye feti. Ngamonao ze poto, ikao ze poto zinu, zo baliya Beram, zo baliya Beram, zindji kabisa ikao ye Mkomori, ne mdjeni, ne mdjeni, ne mdjeni, ukaya apvo nge ngamonao ze poto zandiso rengeziwa, ili ze beramu zidje zipepeye yapvo, haswa tsi nde beramu ya Djiza Kamar. Yapvo nge marahaba mendji, karidjakana zindji, ndo tsomonesani heli ikao ze hazi ngazendeleyao. Ha ulinda la fête nationale yahe mwana Mkomori, ha tarehi ikao inu ibaki tarehi ya hayini mwaha, usiku hama nda unu mwezi 6 wa juillet. Si ufête wa Komori wa uka pvanu, hele besheleya laho wazee wahatru ikao warenge indépendance. Hommage à Mohamed Abderemane, no wasaya, no wasaya. Tampaka nda yapvo, nyi mwaridunga harumwa ye CDN, Comores Dunia News. Tosa na salamu. Ze djamaa ya piya, salamu.